konur. Og okkur var að þetta verkefni að kynna ykkur fyrir hænunum. Ef við þurfum bara að finna þær? Jú. Já, okkur eitt einfalt. Það einn hani sem ræður ríkjum, hann heitir Nonni Kóngur. Allar hænur fyrir hans heita Lotta. Við eigum svartu Lottu, hvítu Lottu, brúnu Lottu, flekkóttu Lottu. Stundum eigum við freku Lottu. Ég var fyrir að heita Nonna og Lotturna. Já. En nú erum við komin í fuglagarðinn. Hér ræður Nonni Kóngur ríkjum. En það er ekkert alltaf gott veður og ekkert alltaf hlýtt. Þannig að þau eru núna bara hérna inn í útibúrunum sem er hér. Við skulum koma þangað. Sína. Hún alveg tilbúin að verja þá. Ein hæna verpir svona 300-320 eggjum á ár. Nú hafið þessi eggkrakkar sem eru brúnalitinn. Hæna sem er með brúna eyrnasnepla, hún verpir brún eggjum heldur en hæna sem er með hvíta eyrnasnepla. Allt í lagi að sé það sjópið sko.